May laman. Tilapia buhay! Tilapia buhay! Araratan? Class A. Bilong na ba?